Selamat lemai enggau salam Sarawakku Sayang. Pulai aku mai ke kita pengerembai berita ti dipanchar ke terus ari TVS. Tu batang berita. COVID-19, Siti kes baru di pelilih menua Kuching. Raban orang indu dikingat sentang pemaik teknologi pemadah. Lebih 2000 iku penerima KGC di Dun Seremu. Sehari tu siti kes COVID-19 dirikodka di menua Kuching lalu tu ngenyadika penyampau kes positif COVID-19 di Sarawak nambah ngagai 698 iti kes. Kes ke 697 tu iya nya indu peranak setempat ti beumur 48 taun. Kes tu udah ditemu nengah peresa pengerai RT-PCR kemari, 28 Ogos, ti digaga ketegal deka beperesa pengerai pra-operasyen. Pemutus peresa ari peresa swab dikamatka positif Covid 19 maya 29 Ogos 2020 lalu kes tu ngayanka simptom kenyau 14 Ogos 2020. Pengawa nyidik kontak ngagai kes nya benung dipejalaika. Kes tu udah dipasukka ngagai Sepital Besai Sarawak sehari tu lalu kes tu dikategorika kes peranak setempat. Guna manah teknologi pemadah. Tu pekara ke ulih meri awak bagi terus mantu dalam pemansang di Sarawak. Pekara tu mega dikena ngingatka Menteri Pengintu Pengelantang Pendiau, Komuniti, Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit, KWKPK, Datuk Seri Hajah Fatimah Abdullah ngagai raban orang indu di Sarawak. Ku iya, chara tu seriris enggau aspirasyen Kepala Menteri, Datuk Patinggi Abang Zohari Tun Openg bagi nguna platform digital dalam mantu pemansang sukut ekonomi. Teknologi maklumat boleh memperkasa dan mengupayakan wanita untuk menjadi warga yang wajar, dinamik dan tabah dalam menghadapi cabaran hidup. All of us in Sarawak now fully acknowledge the fact that digital economy is the leading catalyst in sustaining a nation's economy globally. Nambah ke nya ku Fatimah, Opis Menteri iya deka begulai sama enggau Kaunsil Multimedia Sarawak, SMA, ngambika platform iSarawak Care dikelala mensia mayuh. Sebuah platform nengah chara online ti ngemuntang rayat ngambika ulih minta bantu ari opis menteri iya. Our ministry is planning to embark on a comprehensive digital transformation journey in line with the electronic government initiatives to improve our service delivery and to reach out to more Sarawakians. This initiative will integrate all our ministry's services, past and new, onto one platform known as iSarawak Care. This platform will provide easy access to the rakyat to communicate with us and apply the relevant assistance required anytime and anywhere. I can assure you, sir, this initiative will make our services closer to the rakyat, merakyatkan kebajikan demi kesejahteraan rakyat. It will be welcomed by our people. Kaban Kunsil Negeri Adun Serembu Miro Simuh madah ke nyauka 2000 kepin kenyalang Gold Card KGC mujur disuak ngagai zon Serembu ba renggat keterubah. Taja pia ku iya, bisi beberapa ribu agi peminta ke agi bedau dikemendar, iya nya di zon nya aja udah manggai ngagai lebih 7000 peminta udah dianjung. Dia punya kad, ya. Dan kita berharap dalam masa terdekat ni lah, pihak Kementerian Kebajikan akan mula memproses dan sebagainya. Dan saya rasa orang tua di pesan di kampung-kampung pun mula bertanya, mana kad saya, mana kad saya. Tapi bila kita sudah dapat kad ini, kita akan terus arahkan ketua kampung untuk edarkan ke kampung masing-masing. Okay? Anything else? Tak tahu berapa jumlah lah, berapa jumlah? Setakat yang mengikut kita punya pejabat lah, daripada rekod pejabat kita, setakat ini kita ada hantar dalam 7,000 lebih permohonan. Untuk Untuk kawasan Dun Serembu lah, termasuk orang-orang tua dan sebagainya. 7,000 lebih. Ya, 7,000 lebih. Dan kita haraplah dapat masa ni yang kita dapat tadi pun baru dalam dekat 2,000, 1,900 lebih. Dan banyak lagi yang belum diproses. Ia munyinya lebuh di randau pengarang berita bak pengawak ketua Begulai Ngau Rakyat. sereta pengawa nyuak Kenyalang Gold Card KGC rengat Dun Serembu ari Menteri Muda Pekara Korporat enggau UKAS, Abdullah Saidol kemari. Nangkan ke nya, ungkup orang pinchin Sedadu Langit Diraja Malaysia TUDM, Valentine Sadia, KGC ngembuan pemanah ungkup raban orang tuai laban ngemerat mayuh pekara kelebih agi ngurang kos servis perubat di sepital. Aku aku rasa memang kerajaan Sarawak ti paguh deh indai kerja ba ti sebab doi negeri-negeri di Bokon ke dinang YB ti doi negeri-negeri Bokon ti tungang indai anu ati deh masih doi lagi di Malaysia ti ke cuma di Sarawak ti ja jadi ujuran terima kasih yo ku taban sama ku ti da iya ningga simbolik eh simbolik nya ngin kenya langgur kad ti ti jadi iya tong agi agi kad eh jadi pai maya agi ni keperluan iya iya meli ubat ke ni ke mungkin pai kan coba gunakan eh kad ti okay terima kasih nudu kerajaan negeri Sarawak GP. Perintah nengah Opis Menteri enggau ejensi bekaul benung bekerejasama enggau piak ti nyendia servis komunikasyen dikena numbuhka sebengkah pelin perengkaguna digital ti nyadi penyambung digital nengeri Jendela. Jendela ditumbuhka bagi ngemenuhka peminta baru rayat. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin madahka, pelin atur nya ti udah diperambu nengah siti sesyen makmal deka nyadi siti ari chara dalam nyediaka servis jalur lebar ti bekualiti tinggi. Kelimpah ari nya, pelin nya deka nyediaka menua ngambika ulih ubah ngagai teknologi 5G enggau tegap. Kelimpah ari nya di Sarawak, 636 tiang komunikasyen baru mega benung dipelin enggau 977 kereban dikena manchar komunikasyen ba tiang ke bisi deka diangkat manah ba baruh program PPS. Ku Muhyiddin, jendela deka nyediaka akses ngagai pengguna dikena ngasai kualiti servis sereta ulih melin enggau numbuhka perengkaguna digital Ngambika ulih dikena enggau muntang ari mayuh bengkah opis menteri enggau ijinsi ke bekaul, nyengkaum ba renggat nengeri ngambika servis jalur lebar ti bekualiti tinggi ulih diberi ngagai orang ke nguna servis tu enggau jampat. Pelin pengatur jendela deka dipatau enggau rat dikena nentuka iya ulih dipejalaika enggau manah ba selampur menua. Perengka guna ungkup pengelantang rakyat. RM700,000 ungkup ti udah dikemendar dikena pengawa ngangkatka pemanah jalai kampung penyauh 2.2 kilometer di Kampung Kakai Selatan. Ku Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Semuja John Ilus, projek tu iya nya Projek Transformasyen Menua Pesisir, RTP, ti kedua bagi Kampung Kakai. Jadi yang pada hari ini ialah untuk menaik taraf ini yang peruntukannya ialah sebanyak 500,000 daripada Majlis Daerah Serian. Jadi sabar sebenarnya. Seperti yang kita sedia maklum bahawa jarak yang akan di naik taraf ataupun dibaik pulih ialah 2,200 meter. Jadi seandainya jumlah ini tidak mencukupi atau apa, kita juga telah melulus RTP sebanyak 200,000 untuk Kampung Kakai pada tahun ini. Jadi kesemuanya ialah 500 tambah 200, jumlahnya ialah 700,000. Jadi sabar saja untuk Kampung Kakai. Kelimpah ari nya iya mega ngelalau tetiap iku pengani di kampung nya mesti nyukung inisiatif perintah nengeri ngambika program pemansang ulih diteruska ba kandang endur nya. Nambahka nya, ku iya, projek nya deka meri pengelantang ngagai pengani kampung nya sereta meri pemaik ngagai pengani di kandang endur nya. Chakah deka terus relevan sereta ulih ngemeratka kaul nembiak rebak baru dalam raban pupu bansa di selampur Sarawak. Nya batang tuju Serakup Nembiak Nasional Bersatu Sarawak Seberkas. Menteri Muda Pemansang Mengeri enggau Pengereja Asal, Dato Len Talif Salleh madahka nengah Seberkas, raban nembiak disikap nengah kus enggau pengawa latih nyadi ketuai. Baka chunto, sebekas Kuala Rajang, pengawa ti diatur ke diambi kira iya nya pengawa rama, pengarap, pengintu pengelantang enggau ekonomi. Len mega sekali agi dichiri nyadi ketuai sebekas Kuala Rajang ungkup sesyen 2020 nyentuk ke 2023. 31 Ogos, hari ti pemadu besejarah sereta seruran dikingat. Ti sebedau tu disambut enggau naka pengerami tang ba taun tu, berindik pengerekai igi penyakit COVID-19 ari bulan tu disambut enggau gaya tauka chara ke baru. Taja pia, ku Menteri Kanan Pengelikun Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, taja disambut enggau gaya baru tang semengat merdeka seruran tegap dalam ati rayat menua Malaysia. Wabak COVID-19 yang melanda seluruh dunia telah memaksa keperluan untuk mengadaptasi kepada norma baru dalam aktiviti seharian. Sambutan kemerdekaan dalam skala besar termasuk program perbarisan yang saban tahun menjadi tumpuan rakyat Malaysia kini tidak lagi kelihatan di kaca TV pada 31 Ogos ini. Namun begitu, ini tidak seharusnya memudarkan semangat kemerdekaan kita semua, malah kita perlu menghayati erti kemerdekaan dalam lensa norma baru. Rayat Malaysia mega ku Ismail Sabri patut gaga enggau penyulut ti dijapai Malaysia maya diatu ketegal ti ulih nagang pengerekai igi penyakit COVID-19. Raban TVS bulih timbal ke manah ari mensia mayuh sentang pengawa ngatur pengerami nyambut Hari Merdeka enggau chara ke baru. Utai ti pemadu dikemerat iya nya semengat merdeka tu terus tegap dalam ati. Bagi kami okey, bagi kami setuju je sebab even benda secara kecil-kecilan asalkan kita semangat, benda sebenarnya sudah cukup. Sudah cukup dah kita untuk raikan kemerdekaannya. Sebab di Sarawak pun kita ada pelbagai kaum. Jadi sudah memadai lah bagi kami. Kan asalkan kita semangat, then semua boleh jadi. Macam tadi kami bawa di sekolah tadi pun dah sambut Hari Merdeka lah dekat sekolah. Secara kecil-kecilan juga berjaya aja. Semua boleh asalkan semangat ya ada. Okey. Okey, ya keputusan yang bagus bagi kita mengelakkan dari merebaknya COVID-19 tu lah sebab kita set dah vaksinnya lagi. Beritanya tadi dikena ngujung ke lansak berita Iban bakal kelemai tu. Aku Priscilla John, madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.